Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. Dinas Kesehatan Banjarmasin melaksanakan pemeriksaan kesehatan bagi calon jemaah haji Banjarmasin nang sedang bersiap akan melaksanakan ibadah haji ke Tanah Suci Mekah pada 1447 Hijriah tahun 2026 mendatang. Setelah melalui proses pemeriksaan kesehatan, calon jamaah haji jua akan dilakukan tes kebugaran salawas 3 hari di halaman Masjid Raya Sabilal Muhtadin, Banjarmasin. Menjelang keberangkatan calon jamaah haji Banjarmasin tahun 1447 Hijriah atau tahun 2026 Masehi, Dinas Kesehatan Banjarmasin gencar melakukan pemeriksaan kesehatan untuk memastikan kondisi fisik jamaah sebelum menunaikan ibadah haji ke Tanah Suci. PLT Kepala Dinas Kesehatan Banjarmasin Muhammad Ramadan, wayah takuni Prima TV baisukan Sabtu, 6 Desember 2025 memadahkan sebanyak 527 calon jamaah haji telah menjalani pemeriksaan di delapan puskesmas di Banjarmasin. Puskesmas nang menjadi sasaran antara lain Teluk Dalam, Alalak Tengah, 9 November, Sungai Jingah, Kuin Raya, Pekauman, Cempaka, wan Teluk Tiram. Pemeriksaan meliputi cek darah lengkap, gula darah, kolesterol, pemeriksaan jantung wan screening TBC, wan screening TBC. Dari data nang tercatat, Puskesmas Cempaka menjadi pusat pelayanan dengan jumlah peserta terbanyak mencapai 20 urang. Setelah pemeriksaan medis, calon jamaah haji akan mengikuti tes kebugaran nang dijadwalkan 9 hingga 11 Desember 2025 di halaman Masjid Raya Sabilal Muhtadin Banjarmasin. Muhammad Ramadan menyatakan, tes ini mencakup senam bersama, jalan santai wan lari ringan selawas 5 hingga 10 menit sebagai upaya memastikan calon jamaah dalam kondisi sehat wan mampu menunaikan ibadah haji. Alhamdulillah sudah dilaksanakan pemeriksaan haji kepada calon jemaah haji yang reguler di delapan puskesmas, menindaklanjuti dari pelaksanaan pemeriksaan kesehatan di rumah sakit, dan ini sudah kita laksanakan secara maksimal. Mudah-mudahan calon jemaah haji dalam keadaan prima dan sehat. Besok insya Allah hari Senin dan Selasa akan dilakukan lagi tes kebugaran untuk meyakinkan bahwa calon jemaah haji itu bisa sudah melaksanakan dan mengetahui mitigasi resikonya terkait apa-apa terkait dengan penyakitnya, sehingga bisa dikondisikan dan maksimal pada saat melaksanakan ibadah haji di masa akan datang.